hika ummi hringtu nule vialte hna le nu dirhmun a dirmi hna upat pek awkah caan tawite lak ka duh. Zapi tampi cu kan rian le kan caah kan buai tuk tawn i lawmhnak chim hi kan philh tawn. Asinain nihin cu kan nule zeitluk in dah an biapi i an sunglawi ni a si. Nu dawtnak cu mi pakhat nih a tawn khawhmi dawtnak phun lakah a fek bik le a hmaan bik pakhat a si. Lungsaunak, zaangfahnak, toidornak le ngaihthiamnak in Pathian dawtnak kha lam tampi in a langhter. Midang nih an kan dirkamh hlanah kan nule nih an kan dirkamh hmasatu nan si. Thla nan kan campiak peng, kan lung a dongh caan ah thazaang na kan pek, harnak caan le nuamhnak caan zongah kan pawngah nan um peng. Kan nule nih nifatin zeitluk in dah na kan bawmh ti kha kan thei tawn lo. Thil hmete in thil a nganpi tiang chungkhar nan dawt tuk caah anmah le nanmah retheih tampi nan in pek. Kan harnak caah nan kan bawmh. Ruahnak nan kan pek. Neihpiak sawsawh a si zongah caan ah nan kan pek. Nan dawtnak cu a dong bal lomi a si. Baibal ahcun phungtuk bia a ngan 31 a hme 28 ah hitin a ti: A fale nih khan thluachuah nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat. Nihin cu nihin ahcun bantuk tein kan tuah kan duh. Hringtu nu le midang cungah dawtnak, lamhruainak le zumhnak a langhtermi upat kan in pek hna. Hringtu nu dawtnak cu kan halnak in a ngan deuh. Cun Mother's Day nih hin midang caah lungthin phunphun a chuahpi khawhmi zong a um ko lai. Nihin ah mi cheukhat cu an nu an ngan cu an nu an ngai tuk men lai. Cheukhat cu nikhat khat ah nu si ding in ruahnak le thlacamnak an nei men lai. Cun nu khat cheu cu anmah tein fa an nei lo men lai, asinain midang zohkhenhnak le lamhruainak ah rianpi nganpi an tuah rih ko lai. Nihin ah hringtu nu dawtnak le dirkamh phun kip ah kan in upat hna. Nihin ah a ummi nu vialte sinah lawmhbia chim kan duh hna. Nan i pehchannak, nan thlacamnak, nan thazaang le nan dawtnak cungah kan i lawm. Pathian nih nan dawtnak, nan tuahsernak, nan raithawinak le nan tuahmi paoh kha a hmuh dih. Pathian nih hringtu nu paohpaoh kha thazaang, teinak, fimnak le lawmhnak thluachuah in pe peng ko hna seh, tiah tha kan cam. Nihin lawng si loin nifatin zeitluk in dah kan i lawmh ti kha hngalh zungzal ko u. Hringtu nu na lawmhnak cu Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.